أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wa alxamisan kota ŋa sunxason 30, sine 1444 sine naxatandi mine hijratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, miladi i ga sine 2012 sine tummundin xaso sikkandi a 19. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. نعم. سورة التكوير. Suratu Takwiri, ke sura kundu makkiyatun, a yanqana fare ɲi Makka, kawwara, a do takawwara, kawwara sulasi, takawwara, a da gelli i hurufunu benu, a da gelli asma'anu benu, i go mananu ŋutu mutaaddida. At-takwir, a hanan ni mani fana mande, wanga kalam fana mana yimme. At-takwiru a ga di yani jam'ul ba'di ila ba'di. An ga da fon kara ŋutu na kahu kara bane ŋa, wa xili mukawwaru. Mukawwaru wa mudawwaru i su wana ala wazni wahid. Takwiri yere, madama sura ke ga giri tay. Na, Alla ga da kiyen maxan kutu tay, na kiyen xurayen bagay, na noron bagay. Ke xa xilli takwiri ɲi. Ke sura kundu 21 ayanu 5. A yanqana fare ɲi Makkantaxen di qabla al-hijra. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufunu 19 kalimanu naxati. Alla toxo ɲani subhanahu wa ta'ala. إذا الشمس كورت. Alla dali subhana, biranbe kiyen ŋa kuwirati. I ga da xurayen bagay. Ha, kuwirati, yani indi mahalati. I ga da noron bagay. Kuwirati, yani jumi'ati ba'duha ila ba'd. I ga da yogo kahu yogoyi. Ken ni kiyen xurayen ŋa na bagay. Qiyama liyen tagumancu ɲa hay. Duna kareyen tagumancu. Wari shamsu. Ashamsu, kiye ke tufullen na gelli yokkiya yaga duna na hana. Duna wuccendi, duna goliɲa ɲokkiyani. Duna dattinga ɲame, a woyinga ɲame. Duna kareyen tagumancu ɲani, sanun do xason do kiye, i noron na bagiya, xuraye suntaxiya. Alla da ke ɲa xirede. Ida shamsu kuwirati, gelli kiye noron ŋa na giri bakkaya ga bita, xuraye su ga ntaxay. وإذا النجوم انكدرت. Biranbe sanun ŋa inkadarati, i ga bude, yani intasarati. Sanun xo go sanqi, xuraye suntaxi xay, i ga noron hanna daga. Na. وإذا الجبال سيرت. Allahu Taala ti biranbe gidun ŋa suyyirati, i ga di terendi bakka ɲiɲe ɲaxen kamma, i ga hannanu kare, nan juri, na ɲa xoben ŋa, fa wa fanken maxa fanken di daga i batten toxo ɲiɲen di duroyi. وإذا العشار عطلت. Alla dali biranbe ɲogomon ŋa al isharu, ɲogon noxunto. Kun xa uttilati, i ga ga wore. Andi jamba kacce ŋa kamane suntaxiya. Duna gillen butu ŋa na timi. Ɲogomo naburu benu ga hadamaren mu maxa kanun di ga marene. Kencu wore ne tuduya. Kamane suntaxiya. Biranbe ɲogon noxunton xa ga wore tuduyi nan jambe tuduyi kamanen taxiya. وإذا الوحوش حشرت. Alla dali biranbe gundu honun xa hannanu sugo kahuma may. Kebe ga ɲi kebe yigana. Kebe ga ɲi kebe ragana. Gundu honu benu ya golla ga ma ɲi taxunu may. Bane ngo bane lagana ga yigana. Duna kare mbutu ŋa na timi. Gundu honcu na me ɲiniya. A su kahunu may ya. Haqilu mbonno. Ko be ando kebe ga ɲi wurunu me ando ke ɲallini tiqi may. Alla ga ma ɲi rono dingira be allo no ke ɲa. Alla da hay qiyama li moxo ɲa kono duna kare moxon kono. Biranbe gundu honun xa su ga kahuma may dingira bane. وإذا البحار سجرت. Alla ti subhana, biranbe fanŋun ŋa sujjirati, i ga di kumu, At-tasjiru sajjara, ken ni na yimben ko wori ɲiɲe ŋa na kare. A su ga kahuma me yi, ɲiɲe su sembe kara baane, jin xa su sembe kara baane, jin cu kahuma me yi na ɲa ji baane, fanŋun cu kahumante, i na ɲa essence ŋa na ɲa pétrole ŋa yimben na soro ga. وإذا النفوس زوجت. Alla da li biranbe yonkinu ŋa zuwijati, i ga soni i fato ŋa. Yonkinu ŋo yexi, i di hato ɲaxi me yi, wori kallen ga ɲa, yonkin bogu haten di. Komo suru ɲonkinu, kun daga illiyina. Komo buru ɲonkinu, kun daga sijjeni. I maranten ŋa lamaxano. Allahu subhanahu wa ta'ala ni tunka xoren ŋa. Naam, kota be butu ŋa na timi, ti wulluyen ŋa. Fato benu ga ɲi ɲiɲen di, ɲiɲen ga di yiga. Ɲiɲen na mari, a ni su kahuma me yi. Morso nta toxono. Yonkinu na i lero ni soni fatondi na ɲaxi me yi, xo i ga ɲi birene bire i fana ŋa moxon be, ken pay qiyama linte ɲa yi de. وإذا الموءودة سئلت. Alla ti, biranbe lenbulunto ŋa su'ilati, i ga di tirindi, jahiliyan di, woni da yaxaren laga, yaxaren ke ɲi hitte hoy, yaxaren ɲi ho maɲante ay maxa, yaxaren ɲi bara hoy. Fi jami'il alam, Europe nu, i kunbenu ga hay garana sasa, i ga xarunu ti droit des femmes, i kun ɲi i tuwana buru ŋa no, an ga na daga kitabunun pay, i tuwana buru, buru yogonu dangi, i hay gollini ti fubenu technique dunga de. Kulli na tirindi nde ɲimme ya ɲa, i kitabun noxon di. Yaxare ŋa wo, mani woni. Yaxare ne mani. Sere ɲani ba, ma sere fe. Daro xolla bure soni. Ke ya ɲa ga ɲi gage yokke ŋa. A ga ɲi na kari, i nda i muno kunu, i na yaxaru ɲa kinniya. I nda i sere ɲana hombe, yaxare ɲani. Yaxare ke ɲi maxa fitte hoy, marchandise yani. Yo. Ke ɲa sababu ya Arabunun maxa, jahiliyan di, le ɲaxaren ni lebu xore, xore, xore ɲa yi. An ga da le ɲaxaren ken carata, an paxa da lebu xore ya kita. Mi ga daga na hammiya, na tigi ti ba, أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. Hinu hilli, an ga na le ɲaxaren kita. A di ya gusu, an na gardi, wara an ga na kata soro wono, naburu xore gumen ga na ŋa, an na naburen gaben caxa kamma, an na halla na yaxindi. Ken ke hari loxe maxantaxu be ga day, i na ke simma. Walla ken ga hanna birante ŋutu nan daga ro kummendi. Jahili gan ka xuɲi ke ay. Hari nta karni de. Adama renme ɲi le ɲaxare mudante ɲa bulunu. Umar bin Khattab, thani al-khulafa. Ay mega mimbari ŋa, a go gijene, ma aya xanjingo da senxe sehindi. A go digamunu ke bawdu kamma. A ti go simmene, i me. Gara le ɲaxare be buru jahiliyan di. I wa i na kumme ke jaga. Dore ŋo na ri no xunbey, a wari ni na dore ko ho bakay. Xalla ga da hadamaren men sankindi, an sankinten ni. Alla ti yawmal qiyama, hari sababu nu jolu ŋa na ɲa, sere benu ga ɲi renmun biranton bulunu. Biran biren bulunto, Alla gi tirindini yawmal qiyama. Nanti, بأي ذنب قتلت. Ti kan junubu yi ga da xa kun kari. Keni sere kalle so ay koy. Lemene be ga kalla, na mutu gelli duna daru, na lawro ke kotay, nan daga wara duna ga gelli. Lemene nga be ɲan kalla koy. Fu benu gono, yaxaru benu gono jeni. Inta mulla i na jeni remme bambu. Yogonu di xabila ɲa xabila sire. Nanti jangal lementa warni kun kandi. Jeni remmenta bambini kun pallendi. Xima do hongo jeni yi de. Xima do hongo no jeni remmen ken na ngari kanundi. Iwa do hongo no jeni remmen ken na bambi hallendi. Iwa do hongo no jeni remmen ken na ngori xabilandi. Xinta do fongo no jeni. Kena sababu lemmu benu ndo kite. I ni kari. Inta birene. I gi korni ti kille suyi. Allah hay kota xore ɲa kono kiyaman kota gana kiɲe lebenan buccunnu be i ga di kari dunari ti kille dambe suyi. Lemunu yogonu kalla de. I ni karni ni ɲatte gumme ɲa yi de. Sadaka nu. An telle soro ɲa sagata an ga do dunan piya. An ga do dunan pajuyi. I ga an sahare ɲana lebenan dumbe ŋa. I ga an sahare ɲana xasubana lemme ŋa. Kota bana lemme. Kesu sadaka ɲa mbaka. Dogotoron kanu. A ke ɲaŋi ɲimme yi de, o ga dogotoron kaŋa. Yaxare go sare. Sorori, jade, i na lemene ke kini kuma inde ga kijandi. Parce que a ri a do yonki mari. Hota nari dogotoro tatari nanti la, ti i de meke maxa kini sere de. Kubenu hagari da i maxa kini. I menu daga buru. Maxa kini sere, a kini kubenu. I tella ɲa haju tana. Indara na. Ke ɲa moyi me dogotoro ka ke koy. Abada. A li conseil kini a batten do batte. Xa maxa kiniya de. I kun paxata ɲa xo i da xa kun tubandi. Wori xa kippanten ni. Xa na kiniya. I na ro carton ni i da na do. A ti i maxa kiniya lew. I te la ɲa haju tana. A te la ɲa mani haju. Lemine an pure. Xa nta tella soro na i ga. A te la ɲa mani haju yi. Tegumu. Kulli munu be yi karni. Lemine an tugun na gondi. Duna sinnil buluqi. Sere ŋa ma balahi. Sariya man kari ti karamoxonu be adamarenmen ga kallatay. Silamaxun da an ga balahi, silami ŋa na, ŋa na du tawna seren kari. Kuren mare mumma yampa maxa, tambo na tugan xani. Tayyib. An ga na sere kari jambaye kamma, kille su kamma, sariya ŋa ma dunge. Kuren mare mumma yampa, sariya nan kari. Gelli, an ga na jeni yaxinte ŋa na, sariya nan kari. Kortondana indallaga, sariya nan kari. Murtad, sariya nan kari. Asbabu nun ŋa no. Sere balahinte ɲani de. Xari ku kundu lemine ɲagani ɲa sariya nan kari. La, na toxo ma balahi, sariya man kari. Yo, lemine mbuccunu benu i gi karni. Allahu Taala na kuɲa tirene xiyama mbiranga ni ritini siginni. An ke i ga an ke karni xiya dunadi. An wumma kiɲe, i ke Alla ga da sariya be taxundi. An gan xawa nan kara. An xa da mani bane junubu ɲa, gellande nan ne i ga dan kari. Keni tawbiqi, i kallanonda. I ti, i ga da almazlumu sere be i ga baxay. Ken ga tirindi. A kallanan ke, ken pay baxa baxande do kanunde, a kallanan dangani. وإذا الصحف نشرت. Biranbe kitabu nushirati, i ga di sanki, yawmul qiyama, bataxun sankiniya. I hay go i ga ri ran kittendi sere a ga ri ni taxandi abada. Fanke ɲana bataxun ŋuttu. Nari sere xalle lante ndi, a nari siko xalle lano gendi. Alla ti biranbe sohofu, Soninkon na ti gap. Be su document sahante go kitabunu benu di. A ɲimme xalle jonginte ŋo an xannen ŋa. Malakiyanun xalle ŋi maxa. Naam. Ho xoore ŋa liste xooren di, Alla banŋe kebe anta mungunu, anta sankini. I ga na i bataxun kinni kota be i ga di sanki be su xalle ŋa ri ni kinan ŋa. Allahu Taala ti ke ɲene xiyama linten ŋa de. وإذا السماء كشطت. Alla ti biranbe kammun ŋa kushtat, i ga da giridi bakkanu, quli'at. Kampoto ɲeri di buguno, intano. Ken pay xiyama linten ɲa ya Muhammad. وإذا الجحيم سعرت. Alla ti biranbe jahimu, jahannama toxo ɲani. A toxo ke gaboyen ni a bonoye. Jahannama buren ni koyi. Su'irati, i ga da tallankumu, at-tas'iru, ken ni na yimben gija. Wori jahannama lemollo biren kiɲe. Jahannama yimme xutunu. Awo man xana. I ga do jahannama yimben tallankumu. Na. وإذا الجنة أزلفت. Biranbe aljanna ke, i ga da xa tintondi. Ha, i da aljanna xa tintondi lil muttaqin. Alla kannano nda na aljanna xa yamba, na moxo gemundi, na tintondi aljanna royano nda. Ke su hay xiyama linten koninten ŋa. علمت نفس ما أحضرت. Yonki su tuyi, yonki su tuyi, ho be a ga da riti. Ahdarati. Ku ga na ɲa kota be. Alla ga da ku tagumancu be ko. Duna kare tagumancu ɲa fayi. Xiyama linten tagumancu ɲa fayi. Yonki su wa tunu ken kota ndo ho be ga ri xiyama mbira ŋa. Ma ahdarati. An ga da ho be hadarindi. An do ho be ga ri. Ho sire ɲa ga ni ma ho bere ɲa ga ri, a ɲimme ken ti koy. A ɲimme yaxe ŋa ngollu ŋa. A ɲimme hakkale ŋa contrôle n passé ni an gollen da an cefen cuyi. Yonki me su da tu. An do xibare be ga kije xiyama mbira ŋa nda ken tu ken kota de a fuxunten danŋa. فلا أقسم بالخنس. Allah subhanahu wa ta'ala ti inta hari kuna na wada ma kuna yimme baga. Xa madama adamarenmu kili baxan kotaxunda, a di sikkanda, Alla na kuna na finu benu ga ɲaana. N kuna bil khunnasi, ti huqqanan ŋa, khanasa, ken ni sane. Alla di fille a xilli huqqanan ŋa, Qur'ana di, shayatin, shaytan ni huqqana ɲa. Al khannas, ani shaytan, an ga na Alla hinko, a na fugu a na daga. Wada Alla hinko ŋe na torono. Alla hinko ŋe an ta mulli torondi, Qur'ana a xara ŋe an ta mulla i torondi. An ga na kuru, a na ri a ga n jarabini. Al khannasi, sane. Ille ŋa na kare, xure ŋa bogu, a na fugu. Wuron bite ŋa na ro, a na banŋe. Alla na kuwa xille al khannasu fil Qur'ani. Alla ti kuna ti fuqana xore ŋa yere ke ŋa ni sane. الجوار الكنس. Ke ŋa ni wurana ŋa kammu ke di, al kunnasi, fillan puqana ga ni a na ri a da sage daga na. والليل إذا عسعس. I kuna ti wuron ŋa, إذا عسعس. Gelli wuron ŋa na jonko, إذا أقبل أو أدبر. Tafsiru na kuwa kinna ŋa. Wuron linte, walla wuron dagante, kamanen kuna ti su yere. Na. والصبح إذا تنفس. Alla ti kuna ti suxuban ŋa, إذا تنفس. Gellanda negu, التنفس, ken ni yonkinu ware. Illa kara yonki ware ni mani, kurayen ga bogu. Illa nga kare kurayen ga bogu bane, ken pay suxuban xa yonkira ware ŋa. إنه لقول رسول كريم. Kunen na ke Qur'ana kamma de. Qur'ana, Alla digame ɲani de. Sere maxa sikkani de. Maxa loxo de. Ke ɲana an ga ra kalima bane loxo, manga barai, an kafira. Alla ti fara deren digame ɲani de. إنه, kitabe ke, يعني الكتاب الذي تقرأه يا محمد، لقول رسول. Fare ɲa digame ni a da gari katta ŋa, ke ŋa ni Sayyidina Jibril. كريم, ke fare deren ni, wori malakiya dun cuma kan kutunten ŋo ti ke ŋa yi walla batta inta kutana. Na. ذي قوة عند ذي العرش مكين. ذي قوة, sembe dunkeni ke Jibrilu yi. عند ذي العرش, larisi tunkan noxun ŋa. مكين, a maxa fogunte, يعني ذو مكانة. Dingira ŋa maxa, wurgintaxu ŋa maxa, ti komo wurgintaxu ŋa kammun noxondi, Alla tege hono be du ga no i do me naxa. مطاع ثم أمين. Allah subhanahu wa ta'ala ti, مطاع, ɲamari bati honi. Ha, ثم, nonŋa, kammundi. Wari Alla ɲamarun ŋa na ri, an da xenu malakiyanun ronŋa su waxitini, i nda sede, i wo me tirindini. Xa kamanda mani ko, i na ti kamanda tonŋu wa ko. Sayyidina Jibril, a ga na fo be ko kammundi nanti kamanen da ke ya ko a su wa saxay. A su wa ɲamaru lagana. ثم أمين. Ke da a ri hadis sahihu ŋa, Annabi, alayhi salatu wassalam, a ti, إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل. Nda wari. Alla ga na kome be xanu, tangollun ŋa, a da n komo siraxun ŋa, a na Sayyidina Jibrilu a xilli. A na ti n da ke kome hulane xanu, an xa hannana xanu. Sayyidina Jibrilu nan xanu. Sayyidina Jibrilu na gangundi kanpata hanandi. Alla da kari fulana xanu de. Xa xanu na xanu. Kammun pato ɲeri malakiyanun su nan xanu. ثم يوضع له القبول في الأرض. Kome na hera kutu ke ɲa. Alla ga n xanu, Alla ga na n xanu. An formation ŋa sette, kanpato ɲeri di. A su wa formation kitana ta bane. Nanti Alla da n xanu. Kanpato ɲeri nuxudu hon su wa n xanna. Alla wa an pinu lagaye ɲanxadene ŋuɲendi, Alla komo sire ɲa gari ho ŋuɲe ke di. Ke ŋa n xanna. Ho ho nta ballanŋa ma komo bure. Yo, kerin do mane batte, Allahu subhanahu wa ta'ala nanti hadamarenme ni suhunun tanga. An ga na suhunun su tanga, na Alla batu ti ya, kamanen ti, حتى أحبه. An ga na kundu ŋa ta mi ke Alla ga da xanu. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، وأذنه، وإلى آخر الحديث. I ke Alla na dunte ŋa xullan suhunu kusudi. Alla ga da n xanu ta, an xibare ɲa fay de kilar ne ke moxo yi. Kamanen ti Sayyidina Jibril مطاع. Ɲamari bati ho a ni a ɲamari ŋu ragene. ثم, nonŋa xoni kammundi. أمين الوحي. Wahayun dunte ŋa ɲa ni. وما صاحبكم بمجنون. A xa kapalle ma ke heti turunte ke ŋa ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. A xa kun ga ti turunte ɲa ni. Allahu Ta'ala ti turunte yi de annabi, hakila ɲangironte yi de. ولقد رآه بالأفق المبين. Haqiqa da ŋari. Ha, da Sayyidina Jibrilu ŋari ya de. رآه، هاء المفرد المذكر ke be hayno, يعود على جبريل. Annabi da Sayyidina Jibrilu ŋari ya بالأفق المبين. Ti teti banganten ŋa, ke ni ŋari tahana. Annabi, a ga da Sayyidina Jibrilu ŋari, ŋari tahana be, Bataha, Makka. A ga bugu Xaari Hira. Alla ta da ŋari ya de, a malaken cawra ke di. A do kamun tummi kanpe. Ta fillandi, kammundi. Alla ga kona da, an ga bangandi a ken ŋaye di. Suratu Najmi xallen di. Nanti ken ni ŋari ta hillandi ɲa ŋari ta hana wa kane. Wala ten, ولقد رآه نزلة أخرى. Na wanda wadi. A da wari yan kata tana. Ida ken da koy ŋariye yogo ɲa ken kane. Ken bay Bataha xallen ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti a da Sayyidina Jibrilu ŋari ya de. Ti karanga baga do duna teten naxa, kammun, a do kammun naxa, wara ti di i te mpay, ni noge mpay, ni kane fay, i ma fo ŋari, gangundi xanne be ga xirindi. I di kamma hay, i da ɲa yandi kammu ke su naxa. Ken ni Seyna Jibrilu, a malakiyan cewranga. وما هو على الغيب بضنين. Seyna Annabi alayhi salatu wassalam, a ma ɲa hi huxunten kamma. Hi huxunten ni kanne alwahyi. Bidonini. Qira'anun pilli. Bidonini, bidodi. Danna yadunnu, ken ni xutunganaxunga. Annabi ma ɲa wahayu ke kamma bidonini. Ti xutunganay. A ma xutunganaxu de. Alla ga da wahayu katta i moxo be. فأوحى إلى عبده ما أوحى. Seyna Jibrilu dari kundu ɲa na kiɲa Annabiya. Annabi xa da su kiɲandi kundu ɲa ma harfu bane toxo halle. A ma xutunganaxu. A ri qira'andi bizoyi. وما هو على الغيب بضنين. بضنين يعني بالمتهم. Tugumanta yemme he. Na tuguma, nan ta da gare a saxu Alla, a da fabriqué yimme tengara. La, walla da yogo kiɲandi na yogo toxo, ke su tugumanta Annabi kamma. وما هو بقول شيطان رجيم. A ma ɲa بقول شيطان, ti seytane seheyi, wori kunti seytane ɲana toyindini. إنما يعلمه بشر. Kamanen ti seytane digame heti de, Qur'ana heti seytane digame de. رجيم, gidi ŋare ho gana ken seytane be langantenga. Alla tonte, baka Alla hinkone dingira soyi. Qur'ana heti seytan digame, Alla wahayanna guɲani. فأين تذهبون؟ Axa telle minna, فأين تذهبون؟ Dagaranna minna, xa ga tonŋu garandi, wari an ga na fo garandi, nanti tonŋu fe, surutu nunga be ŋano, ŋana tanda an ga da kebe ko gare ɲani, ken po hana hana naɲi, an paxa da fo be ko, ŋa tu nan xotan. Aha, ŋa tu nan xotanga. Walla inda ncuwa tu moxo bane ke miya filimiya. Sasa an paxa da ko moxo di kundunga fe. Nati amma tonŋu ko. An ke ɲime woto nanta moxo ni ke moxo do ke moxo. Walla an tuwaxu mankadi ɲana tu nan xotanga. An xallenga garati sababu be. Dalili be. Na ken saxunde bira. Ida kan tuwaxu ganto fo be di. Amma ŋara bada. An tatu kebe ga tu nan xotanga. An ke ŋona ille ken gwarandini. Ken ni garen xebbenga. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, فأين تذهبون؟ Axa telle minna. Xa ga da Annabi garandi, na Qur'ana garandi, na laxallen garandi. Axa na killen ŋuttu minna nan teŋe. إن هو إلا ذكر للعالمين. Qur'ana ma ɲa hohoy ganta simmandinde, tage honun cusu ka humantenda. Ni kawandi xoni. لمن شاء منكم أن يستقيم. Awa serenda ga da xanu gella xayi, a kaman nan telenŋo tonŋun kamma, an na Alla bana gan ka xunŋutu, an na ro siratal mustaqima, an na bira kamma gana lingi be da. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Allahu Taala ti, xaranta xanna. Ganta gana Allahu Taala xanu de, horanta ɲana إلا بمشيئة الله. رب العالمين. Alla kebe hina do, Alla kebe bane gani tonŋu bati kamane, Rabbul Alamina, tage honun cu kaman gani na uluhiyan do rububiyan suriti, aya bane noxondi, إلا أن يشاء الله. Magana tonŋu bati kamane ke xanu de, Alla. Alla kebe gani Rabbul Alamina, tage honun cu kama.